Yini nani, hlalani phantsi ke sani, hlalani phantsi, hlalani phantsi. Yini nani, namhlanje ke ndithe ndisathi kwikhomishini namhlanje, ndisathi ngasithi tyurukudu, kungena omnye umamana. Asithi lo mama, uyambona noko ngumama oqinileyo, uyambona uba noba kudala ebethwa ngamaqhwa, uyambona mos umntu xa seshwabene nezandla, uyabona uba noko iminyaka ihambile eke uyiloo type. Xa sithi ndiyamamela ke ngoku, kubizwa ii-credentials zakhe, yeyi, kuthiwa yi-doctor of law fondini lo mntu. Ndathi ndisamamela, kwathiwa 42 years experience. Ndathi yes, une-experience yabefore ndizalwa nozalwa. Ndaqomba hayi, mandimamele ke, ndibe serious ngomamela ke kule yabo. Hayi, ndithi ndisamamele, kwabe ndiqomba inoba uyintoni lo mama esipolisweni, kwabe kusithiwa head of legal. Head of legal ke guys, meaning yinqokonqoko ye-law, yinqokonqoko phaa. Xa kusithiwa kukho into ye-legal ntontoni efuneke yenziwe, ayihambi engasayinanga tyikitya. Kwanto ethi, kwanto nje engathi nomthetho phakathi namapolisa, nguyotyikityayo lo mama, niyava? Ndiqonda hayi ke, mandimamele. Wazitsho, wazitsho, wazitsho izinto zakhe zoba yena une-masters, kwathini, kwathini, kwathiwa yeyi, asizelanga loo nto apha, asizelanga loo nto apha, sizele iinto ezimbini, sizele iinto ezimbini apha. Eyokuqala esifuna uyazi yeyobana xa kuchithwa iteam, iteam iyakwazi na uba ichithwe nguDeputy National Commissioner, which is in this case nguGeneral Shadrack Sibiya, uSigwabha, Iyakwazi naba iteam ichithwe nguSigwabha? Wathi laa mama ayikwazi, wathi laa mama ayikwazeki. Kwathiwa wowowo, sicacisele ithini hierarchy. Wathi i-provincial commissioner reports to the national commissioner, not the deputy, ne. Wabe esithi the deputy commissioner also reports to the national commissioner, but it happens sometimes labana lo udeputy uSigwabha anikwe ii-tasks ngulo, which is uMasemola, ne. Amnike itask, athi enza oku noku noku noku. Uyakwazi ke ngoku yena uSibiya aye kuMkhwanazi athi, "Mkhwanazi, ndinetask ethile nethile nethile nethile, therefore to carry out my task ndizawudinga uncedo lwakho okanye ndizawudinga u-1 2 3." Kuthiwa uSibiya lo yena xa ethetha noMkhwanazi, akathethi noMkhwanazi as isubordinate yakhe, uthetha noMkhwanazi as icolleague yoba siyancedana, siyancedisana, kwathini kwathini, yabo. Uthetha noMkhwanazi as loo ndlela, but uMkhwanazi akaripoti kuDeputy National Commissioner. Wayenza clear laa mama loo nto, wathi iclear ke loo nto, iphelelwe apho. Kwathiwa okay, so ke ngoku mama Van Rooyen, mama uVan Rooyen, ungqinelana nathi na xa sithi thina uba uSibiya lo akakwazi uba achithe i-PKTT? What on point next. Kwathiwa okay, masiye ke ngoku kuMchunu. Kwathiwa uSenzo Mchunu ke ngoku, siyayiva le, lo ebewrongo, masiphume kuye because i-instruction uthi naye uyifumene kuSenzo Mchunu. Masiye kuSenzo Mchunu. Wasithatha ke, wasisasa kuSenzo Mchunu, yava. Kwathiwa uSenzo Mchunu yena eberight na ngoba anikeze loo instruction yobana makuchithwe i-PKTT without the national commissioner knowing or the provincial commissioner knowing? Wathi na mama ebewrongo kwayena because ayondawo yakhe leya, yena fanele uba udeale nezinto afanele badeale nazo, which is istrategy sasebupoliseni, not ii-operations zasebupoliseni. Fanele uba yena kwistrategy zakhe uthe xa ethetha neteam yakhe, which is the national commissioner, wamxelela wathi, "Efondini, kuzawufuneka uchithe ezinye iiteam apha, andiyazi uza kwenza njani, but u-1 2 3 asizufocusa kuye, sizafocusa ku-1 2 3." Ibe nguye uFannie Masemola odecidayo uba okay, cool, ndizawuchitha i-PKTT because of whatever reason, ndizawuthi ndithi kwezi unit. So basically uthi lo mama uMchunu uye wa-overstepa ngoba abe kanti uchitha i-PKTT. So lo mama uyicacisile uba uGeneral Shadrack Sibiya ntloko akangeni ndawo, bengafanele banga uyenzile laa nto akayenzileyo, wophulile umthetho number one. Waya kuMchunu, wathi noba na i-instruction kaSibiya ibisuka kuMchunu, naye uMchunu ebengenayo ipower yokunikeza loo instruction, yava. Hayi, azamyeka iicommissioner, zathi a-a woga. Woga, because kaloku uzile uFani Masimula apha, wathi yena uye wathetha nepresident, wathi upresident ngokothuka wathi uzawuthetha nominister. Waphinda upresident wabuyela kuMchunu ngelithi kwenzekile okwenzekileyo, sizawubona, ngelithi naye ungqinelana noMchunu kule nto. So ke ngoku uyabuzwa ke ngoku lo mama bana, okay, so if le instruction ibisuka kupresident yoba makuchithwe le team, ibingabe iright na, ibingabe isemthethweni na if ibisuka kupresident? Wathi lo mama kwaleyo ayikho semthethweni. Wathi kwaleyo ayikho semthethweni, especially because ngoku siku-government of i-national unity. Wathi kwaleyo ayikho semthethweni. Wathi izinto ezikanje, if ibimxakile upresident, fanele uba uyizise kugovernment. Ava kwa upresident, if uye waxelela uMchunu wathi, "Mchunu, uright, qhubekeka, chitha laa team," kutsho kwayena ebewrong. Akutsho mna ke guys, kutsho uVan Rooyen phaa eqongeni. Uthi kwa upresident Cyril Ramaphosa ube wrong ngayo yonke loo nto leyo. Heyi, ndothuka, ndamatsheka, ndithi wethu, siphi na apha, siphi na apha bethu nana? Hayi, kwathiwa hayi, yazi, zatsho ii-commissioners, hayi, sicacile madam, icacile kwelethu icala. Enye into ke ngoku esifuna uyazi unumber. So kubuzwa ngezi dockets ke ngoku. Niyakhumbula kaloku ubana uthe uGeneral Mkhwanazi uba kukho ii-dockets eziye zathathwa zasiwa e-head office ePretoria nge-instruction kaSibiya lo. Yeheyi, uSibiya! Kuthiwa ii-documents ezike zathathwa nge-instruction kaSibiya zaye ePretoria, yabo, from KZN. So uyabuzwa ke ngoku uVan Rooyen, kuthiwa hayi mani Van Rooyen, ngokokwazi kwakho okanye ngokobuchule bakho, ikhona naloo nto uba ii-documents zithathwe from one province zisiwe kwenye iprovince? Isemthethweni naloo nto? Yinto eyenziwayo naleyo esipoliseni? Wathi azange ndayibona kule 42 years ndiphangela mna, azange ndayibona loo nto, because that means ezaa dockets zithathwa phaa e-KZN ziswa e-head office, ziswa e-head office uba maziyohlala, akho mntu uziphandayo, ii-witnesses zizawulibala izitatement zazo. Wabe esithi ne-evidence izawuba lost, inintsi into ezawukwenzeka xa ii-dockets zihleli nje e-head office kungekho mntu uzibambayo. Kwathiwa ke ngoku, okay, siyayiva leyo yoba okay fine, ii-documents bengafanelanga uba ziyile ePretoria to begin with, but uSibiya lo unayo na iright yoba anikeze i-direction okanye i-instruction yoba ezi documents maziye apho afuna uzisa khona yena? Unayo na elo lungelo? Waphinda wathi laa mama akanalo. Wathi wakhe walibona phi ilungelo elinjalo yoba umntu agqampe uprovincial commissioner, athathe ii-dockets azihambise without provincial commissioner knowing? Wathi ayikho loo nto leyo. Athi loo nto leyo fanele uba yiyo ekrokrisayo uba hayi bo, itheni ngoku izawuba nguwe ohambisa ii-dockets ozisa phaa, because awukho involved wena kuyo yonke le nto, kutheni le nto izawuba nguwe? Yeni nani, utestifyile laa mama. Basically laa mama ebeconfirma yonke into ibithethwa ngu-national commissioner, which is uFani Masemola, no-provincial commissioner, which is General Nhlanhla Mkhwanazi. Confirme yonke laa nto bebesithi ayikho legal. Laa mama uconfirmile nyhani uba ngokomthetho ayikho laa nto yenziwe nguMchunu noSibiya. UMchunu noSibiya bakwenye isuphu egqwabhazelayo, ayibili, iyagqwabhazela, ifakwe neetapile bantasi, isuphu yabo ifakwe neetapile. Like at this point I think omnye wabo uzawuveske athi gqi, athi hayi, ndiyaresigna with immediate effect, because what do you mean, what do you mean? Uzazidefenda uthini? Uzathi into le nto ii-dockets zaziyothini ePretoria? Uzathi zaziyothini ke xa sowuzithethelela ke? Let's say unguSibiya ke, let's say unguSibiya ke, uzawuthi wawuzisaphi? Awunaright yoba uzithathe, number one. Okay, uzithathile ke ngoku, siyavuma uba uzithathile, wawuzisaphi? Ziyothini phaa for uba ziyohlala, zihlalele ntoni zingaphandwa? Yeni nani, khanitsho ke, ungazidefenda njani wena unguSibiya okanye unguMchunu in this case? Yho.